Música. Cuarteto Federal. Un grupo compuesto por 4 peatones descentralizados que operan en los 4 puntos cardinales. Estamos federados sí y solo sí cada uno recibe algo proporcional a lo entregado. Cada músico acepta el pacto desde una libertad superior a las obligaciones contraídas. Si no hay acuerdo, no hay libertad. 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 Si no hay acuerdo, Si no hay acuerdo, no hay libertad. 5 federados de la Asamblea de las Periferias Ibéricas, suprimimos irrevocablemente las instituciones que herían la libertad y la igualdad de los derechos en la música. Non hai xenios, nin herdanzas, nin clases, nin estilos, nin réximes, nin as prerrogativas derivadas destas denominacións. Ni ninguna de las corporaciones o agrupaciones que exijan títulos de nobleza o partidas de nacimiento. Ja no hi hauran més autoritats, només la de la música i els músics. Coge la guagua, para Tacoronte. Cógela, coge la guagua. Nunca choveu que non escampara. N'hi ha per llogar cadires. Su gazpachito y su caballita con priña. Nunca choveu que non escampara. Nunca máis. N'hi ha per llogar cadires. N'hi ha per llogar cadires. Tal día faga un ano. Yo. ¿Y yo? ¿Y yo? Su gazpacho y su caballera con pariña. N'hi ha per llogar cadires. Vexan por nós e ¿Yo qué dice? No sé de Leye, chiquito. Escolta tu, N'hi ha per llogar cadires. Tal día faga un ano. Nunca máis, nunca máis. Ponme un xiribiqui, un xiribiqui. Coge la guagua. Un xiribiqui. Coge la guagua. Coge, Ponte un xiribiqui. Y yo. Leche, leche. Y yo. Yo. Su gazpacho y su caballera con priña. N'hi ha per llogar cadires. Su gazpacho y su caballera con priña. Escolti, Jo què dices? escolti, Non te afeites. escolti. Escolta, estàs segur d'això? Estàs segur d'això? Escolti. Escolta, estàs segur d'això? La petja del bou. Desiré. Els caramells, els caramells. Va ya, va a Desiré, por favor, del tirón. Coge la guagua. Va del tirón. Su gazpachito y su caballita con priñaca. Leche y leche. Coge, coge. Y yo. Un xiribiqui. Vital respetable, bueno, por presunción de inocencia, a todo el público libremente federado a que rechee un bailecito, perfecto, a la cálida luz del federalismo, o lo que es lo mismo, agarrándose pero con plena autonomía. Sin consentimiento no hay bailecito. Nos orientamos por el sonido de los cuatro puntos cardinales. Adeu. Adeus. Adeu. Adeu. Adeus. Adeu. Bendita, bendita periferia sin patria, cheia de xente común. A toda esa gente sin nombre, pero que sabe quen é e onde está. Les dedicamos estas músicas que quieren ser pueblo como ela, libre e solidario. Moltes gràcies. Javier Galiana no piano, Javier Galiana de Cádiz. Das Canarias, Quique Perdomo no saxo. De la Cataluña profunda, Guillem Arnedo, batería. No, a mí xa creo que xa me coñecen. Cando eu son Xacobe Martínez, estou outra vez no Maio Jazz. Encantado, gracias. Bueno, queremos agradecer a toda a xente que colaborou para que este proxecto nacera así de bonito e así de lindo. Toda a música que escoitastes esta noite foi orixinal, composta para este proxecto, inédita, así querémonos tanto como para eso. E agora imos facer un tema meu que xa foi tocado moito, pero nunca como por este cuarteto federal. Boas noites.